Já, góðan dag og komið allt sæl. Ég ætla að flytja hér erindi efni sem að ég hef nú áður talað Mér tel svo til að ég hef talað tvisvar áður þetta efni. Á 10 ára fresti, ég vona að allir séu búin að gleyma því sem ég sagði síðast, þannig að þetta verði ferskt. En það bætast reyndar alltaf við nýjar upplýsingar. Og ég held að þetta geti ætti að vera með skorti eitthvað nýtt í þessu. Já, það sem ég segi alltaf fjallum í dag byggir á skýrslu sem var gefin út 2016 og fjallar með sama titli og erindið og fjallar sem þetta gróður og landbrot við lagaflut 1976-2014. Í erindinu ætla ég að fara í stuttu máli yfir sögu rannsóknar við Lagrafljót, greina frá markmiðum og rannsóknarsvæðum og aðferðum, segja einnig frá niðurstöðum og það er þá einhverjum vatnshæð og grunnvatn, gróður og umhverfisþættir, landbrot og lokum ætla ég að sýna ykkur nokkra ályktanir. Nú, yfirlit yfir sögu rannsóknar við Lagrafljót og þeir sem eru elstir hér, þekkja það, mun eftir því þegar var farið af stað með virkjun við Lagarfoss og það var Rarik sem hafði frumkvæði því og en árið 1974 þá setti þáverandi náttúruverndar ráð skilyrði að framfæru tilteknar umhverfisráðs rannsóknir við Lagarfljót vegna virkjunarinnar og í framhaldi af þessu þá fól Rarik náttúrufræðistofnun Íslands að sjá rannsóknir við fljótið. Þær á meðal voru gróðurrannsóknir á láglendustu svæðin ofan við stífluna en það stóð til að nota fljótið sem vatnsmiðlun og bændur við fljótið voru uggandi það að þessi hækkun á vatnsborði myndi hafa áhrif á þeirra land og þessuna var farið af stað með þessa rannsóknir upphaflega. Fyrstu gróðurmælingar voru sem sagt 1975-76 síðan 83 voru óskaðir Rarik eftir því að þetta er endurtekið og gróður var mældur 83 og 84. Nú síðan var það samkomulag milli Rarik og náttúrufræðistofnunar að gróður er mældur 93-95 og síðan aftur 2004. 2007 þá urðu breytingar því að þá tók til starfa Orkusalan sem er dótturfyrirtæki Rarik og hún fól náttúrufræðistofnun að sjá rannsóknar við Lagarfljót og hefur kostað þær síðan og gróður var síðast mældur árið 2014. Nú markmiðið með þessum rannsóknum vera að gera grein fyrir helstu breytingum sem að orðið hafa á gróður í tíð Lagarfossvirkjunar og Kárahnjúkavirkjunar og einnig að varpa ljósi á tengsl vatnsstöðu fljóta og grunnvatnsstöðu við fljótið, samband grunnvatnsstöðu í reitum og tegundasamsetningagróðurs, að meta áhrif breyttar beitar á gróður og áhrif virkjan á landbrot og strandmyndun. Nú þá aðeins rannsóknarsvæðið. Rannsóknarsvæðið nær frá Lagarfossi sem er þarna nyrst á svæðinu með rauðum punkti og alveg inn á Fljótsdal. Við höfum semst verið að mæla gróður á þessum gul brúnu svæðum en við, og einnig landbrot á mörgum þeirra en við höfum einnig lagt út sérstök landbrotsnið utan þessara gulu svæða til að fylgjast með landbroti. Nú það er rétt að geta þess að í fljótinu hafa verið reknar að við fljóti hafa verið reknar tvær stöðvar þar sem fylgst er með vatnshæð í Lagarfljóti mjög langa tíð, alveg frá því 1955 eða fyrr og það er við Lagarfoss og svo við Egilstaði eða Lagarfljótsbrú. Lagarfossvirkjun, hún var semst gangsett 1975 og var þá 8 megavött, síðan var hún stækkuð með tilkomu Kárahnjúkavirkjunar, þá bættist það mikið vatn í fljótið og þá opnaðist möguleiki að stækka virkjunar sem var gert og 2007 var hún sem sagt tekin í notkun og hún er núna 27 megavött. Ef við Kárahnjúkavirkjun, hún var gangsett í nóvember 2007 og hún er mjög stærri
eðlilega tæplega 700 megavött og þið sjáum hvað fljótsdalsstöðin er, hún er inn í fjallinu þarna, þar sem rauði punkturinn er og rétt til að leggja áherslu á það að það bættist mikið vatn í fljótið 110 rúmmetrar á sekundu sem að gerbreytti raunverulega aðstæðum við fljótið. Í okkar mælingum þá höfum við mælt sem sagt á 10 ára fresti og við mínar úrvinnslu gagnanna þá höfum við notað 5 mælingar 76, 84, 93 til 95 og svo 2004 og 2014. Og við fljótið eru sem sagt 60 reitir á þessum svæðum þar sem við verð, 10 svæðum þar sem við fylgst með gróðri og þetta er sem 60 reitir á 10 svæðum. Nú við erum með reiti sem eru 10 sem 10 metrar, 100 fermetrar og í hverjum reit eru 10 smáreitir, 1 fermetri hver og þar mælum við ýmsa þætti. Þekju aðplantna, mosa og fléttna og hæð gróðurs, hæð víðis og birkis, við höfum tekið jarðvegssýni og mælt kolefni og sýrustig og hvað verðar umhverfisbreytur, þá höfum við meðal annars mælt metið beit og tæðslu og mælt dýft á grunnvatn. Við byrjuðum að mæla dýft á grunnvatn 1997. Borðum þá holur í hvert reit og síðan höfum við farið að hausti í lok september og mælt sem sagt dýft á grunnvatn í öllum reitum. Þetta verður ekki verið gert öll árin en flest árin frá 1997. Þetta þótt okkur mikilvægt til þess að fá upplýsingar hversu langt var niður á grunnvatnið og hversu rakt og blautt landið var. Þá er það niðurstöðunar. Það er mjög mikilvægt að hafa sem grunn að þessu að skoða vatnsborðsbreytingar í lagarhluti. Ef við tökum fyrst laga við Lagarfoss, þá er neðsta línan hérna, það er eins og áin var fyrir virkjun og þá er sem þetta greinilegur fróðatoppur í júní og lægst er vatnsborðið í febrúar þegar kaldast er og síðan er lagarfossvirkjun sett í gang þá hækkar vatnsborðið töluvert og mynstrið breytist mjög mikið. Þá var sett upp stífla við frossin og lokur sem gerir það verkum að vatnsborðið hækkaði talsvert mikið að vetri til. Það mátti sér stýra vatnshæðinni að vetrinum frá því í október eða frá hausti og fram í maí. Síðan kemur Kárungavirkjun og þá lækkar vatnsborðið þarna út við Lagarfoss. Ef við skoðum þetta aftur á móti eins og þetta er við Egilsstaði, þá er hérna neðsta línan eins og áin var fyrir allar báðar virkjanirnar. Þetta er svona eðlilegur ferill eins og hann var áður. Síðan hækkar hún við Lagarfossvirkjunina, það er þessi græna lína hérna og það er umvel að svipa vinstur eins og hérna við Lagarfoss. Síðan kemur Kárnökavirkjun, það er rauði ferillinn og þá hækkar vatnsborðið enn, þó ekki mjög mikið og er eiginlega sama hérna í síðustu mánuðinu á árinu. En aðra mánuði hækkar vatnsborðið talsvert. Við getum skoða þetta svolítið öðrum hætti. Þetta er svona kassarit sem sýnir, hér er Lagarfoss við Lagarfossvirkjun, við Lagarfossvirkjuði og Lagarfljótsbrú hér. Og hér sjáum við hvernig þetta var við áðurinn nokkuð farið að virkja. Það er mikil dreifing, það eru miklu flóðatoppar en þegar Lagarfoss er virkjaður þá hækkar vatnsborðið við Lagarfossum næstum 1,9 metra. Aftur á móti við Lagarfljótsbrú þá er hækkunin 0,28 metra eða 28 cm. Það er ekkert mjög mikil breyting á dreifingunni. Þið sjáum að hérna er töluvert mikið dreifing í flóðum og sama er að segja hér. En þegar Kárnhugavirkjun kemur inn, þá breytist minnstrið algjörlega.
En sjáðu hérna, það verður lækkun upp á 34 cm miðað við sem áður var, en það er miklu þrengra bil, það er miklu jafnari á vatnshæðin. Og sama er að segja hérna við lagarfljótsbrú, við Egilsstaði. Það þjappar öllu saman, það er mjög lítill munur, raunverulega miklu minni munur á flóðum og lægstu stöðum. Hérna kemur svolítið flóðin mynd. Þið verða að skerpa hversa augun. Þetta er sem sagt rannsóknarsvæðið og þetta eru sem sagt þessum við gulisvæðin sína hvar við höfum verið með okkar reyti. Hér er svæðunum raðað eftir fjarlægð frá sjó, þar sé að fyrst er hér dagverðagerði, síðan kemur Rangá 1 og innst er hérna Klausturnes, þar sé að þetta hérna svæði hér neðst. Og það sem þið sjáum hérna er vatnshæð í reitunum, þar sé að þetta er miðgildi vatnshæðar á tímabilinu 97 til 2004. Og að lóða þessi strikin tákna spennina, þetta er hámark og lágmark. Og punktarnir hérna sýna sem sagt sína miðgildið og að það skuli vera gulir punktar hérna, það þýr það er marktækt samband á milli vatnshæðar við lagarfljótsbrú og vatnshæðar í viðkomandi reitum. Og þeir sjáu að hérna nær er samspil á milli vatnshæðar við lagarfljótsbrú og margra reita alveg innundir Gilsár Eyri. Aftur á móti hér að neðan, þetta er fyrir Kárahnjúkavirkjun, þetta er eftir Kárahnjúkavirkjun. Þá breytist þetta mjög og þeir séu að nú er ekki lengur samband við á milli vatnshæðarinnar hérna fyrir neðan Egilsstaði, heldur tegir þetta þessi lengra upp eftir ánni. Það er sem þetta jafnast, vatnshæðin jafnast, en áhrifin ná lengra upp með ánni. Og þeir sjáu líka að ef við færum að bera saman hámark og lágmark hér, þá er það miklu, miklu minna. Það endur spegla bara það sem ég var að segja áðan, að það dregur úr vatnsborðssveiflum og það kemur greinlega fram í okkar mælingum. Hérna sjáu þið fyrir einstök svæði, hérna hef ég sýnt stöðu grunnvatns fyrir og eftir Kárahnjúkavirkjun og grænt þýðir það að það hafi lækkað vatnsborðið, blátt þýðir það hafi hækkað. Og öllu þessum stöðum reytum hérna á nýsta svæðinu við dagverðagerðar Rangá 1, þá hefur sínum vakkar mælingar hafi lækkað vatnsborðið. Fórum ofar, þá er það hérna Skógargerði og Rangá 2 og það er sama sagan. Það hefur lækkað og þetta hérna verða mikildi lækkað 17 cm, 17 og svo framvegis. Þegar við komum inn í Finnstaðanes og eða Egilsstöðum, þá snýst þetta við, þar fáum við hækkun, þá verður hækkun í reitunum, á aðeins lækkun hér í tveimur og þremur reitum, en þarna fer að snýst þetta við, þannig að breytingin nær upp fyrir Egilsstaði, eins og við var að búast. Hér erum við komin inn í Vallanes og þá sjáum við að hér hefur vatnsborðið hækkað samkvæmt okkar mælingum eftir Kárahnjúkavirkjun, en hér hefur það lækkað, sem næst ánni þá hækkar það, en fjær ánni lækkar það. Þannig erum við komin inn að Gilsáreyri og þá er það nokkuð blandað. Við sjáum að hérna næst ánni er þetta, þá fáum við hækkun, en annars er þetta svolítið misjafn þarna. Melanesi, þá fáum við þetta minnstur hér, hækkar við fljótið, hérna hafði hækkað í fljótinu, en lækkun hérna lengur frá. Sama sagan hérna við í Klausturnesi, þar fáum við sem sagt hækkun við ána og hér var raunverulega töluvert hækkun og menn bjuggust í þessu en lækkun hér. Hversu verður lækkun hér? Það er aðalega vegna þess að þarna var sett upp dælustöð, það var sem hreinsaði skurðirnir hérna og sett upp dælustöð, sjálfur dælustöð sem dælir vatni úr skurðakerfinu upp í fljótið. Og þarna sjáum við dælustöðina, þarna sem þetta verið að dæla upp úr þessu mýrlendi. En hverjar eru gróðubreytingar á þessum langa tíma? Nú þetta þekki þið nú flest, ég ætla ekki að fara mikið út í þetta, nema þetta hver punktur, þetta er sem niðurstaða DSI hnitunar fyrir reiti, hver punktur sem þetta eitt reitur, ein mæling í eitt skipti.
Og hérna þeir raðast hérna í þennan flöt, ás 1 og ás 2, eftir hversu líkir reitinir eru að gróðufari. Ef að hérna þessi reitir eru til mig allir mjög svipaðir, en þessi sem eru hérna eru mjög ólíkir þessum hér. Og ef við skoðum hérna umhvers þættin og leggjum þá ofan á, þá sjáum við að dýft á grunnvatn er stefnið þess átt, hérna sem er styst á grunnvatn, grinnst á grunnvatn, og hérna er dýfst, þetta neysti fyrir ekki þetta öfugt, hérna sem er þurrast og hérna er blautast, hæst grunnvatn staða þarna til vinstri. Ef við skoðum tegundahnit sem að sýnir raunverulega það sama, þá sjáum við að hérna til vinstri eru endrigna votlendistegundir, flóastör, blátapastör, vetrakviðastör, kjarnastör, hrafnafífa, gulstör. En hérna hægra megin eru þurrlendistegundir, lambagras, holtasóley, blóðberg og svo framvegis. Neðst hér er aftur á móti tegundir sem aukast við friðun, sérstaklega við friðun frá sauðfjárbeit. Og ég tel því að hér séum að ræða að fyrsti ásinn lýsi vatnstöðunni og ég get eiginlega fullir það. En aftur á móti annar ásinn lýsir fyrst og fremst sauðfjárbeit, hæði sjó og að einhver leyti svæða mun. Ef við skoðum hérna hnit einstakar reyta á fyrir eitt svæði þar sem dagverðagerði, þá sjáum við hvernig þeir hafa hreyfst til með tíma. Ef þeir fara til vinstri þá þýðir það að land hefur blotnað og gróðurinn hefur breyst samkvæmt því. Aftur á móti þessi reytur hér, hann hefur satt farið til fyrst til vinstri og síðan fer hérna til hægri. Það þýðir það að hann virðist hafa blotnað fyrst en þotnað síðan. Hér er aftur á móti ef að færsla er niður á við, þá er það sennilega vegna friðunar eða minni beitar. Við getum skoða þetta betur fyrir finnstaðanes, þá sjáum við hérna að þessi reytur hérna hann er til dæmis hliðrast K reytur hann er farið niður á við og til vinstri. Og það þýðir að hann hefur blotnað og það er líka friðunar áhrif. Mjög sterk friðunar áhrif. Þið sjáum við að þeir hafa allir hliðhrestin niður á við og til vinstri í stórum dráttum. Ef við skoðum fyrir öll svæðin, ég gerum alveg grein fyrir þetta er svolítið flókið, en við skoðum aðeins, ég skoða sem hliðrun, þetta á að vera hliðrun eftir fyrsta ási, og þá sjáum við það, þetta er fyrir Kárnungavirkjun, þá hliðrast allir reitir hér til vinstri, það þýðir að það land hefur blotnað nema hér, hér virðist það að landið hafa þofnað og sem þetta alveg inn í Klausturnes virðist landið hafa blotnað. Aftur móti eftir Kárnungavirkjun, þá er verið eins og landið hafi þofnað hér, eða gróður breytingan að segja okkur það. Og þofna er eiginlega skil við innan við skógargerði. Og það passar mjög vel við þessar vatnsbólsmælingar sem við varum að gera, eða grunnvatnsmælingar. Og þá sjáum við það að hérna utan við skógargerði, utan við Egilsstaði, þá hefur verið eins og landið hafið þofnað. Hér aftur á móti innan við Egilsstaði, þar er nánast allstaðar að landið hafið annarkvæmt ekki breyst neitt eða þá að það hefur blotnað og gróðunum breyst í samræðum við það, nema hér í Klausturnesi. Og þar hann vildist landið hafa þofnað og ástæðan fyrir því er svo væntanlega að þar er verið að dæla út úr skurðarsvæðinu og gróðurinn breyti þegar breyst í samræðin við það. Ef við tökum beitina, áhrif beitarinnar, þá er þetta, þá erum við að hugsa um annar ás númer 2 og þá er það allstæðan ánast allstæðar að það hliðrast til vinstri bæði fyrir og eftir Kárnungavirkjun, það er að segja friðunin eða minni beit, er svipuð bæði fyrir og eftir, nema hérna. Hérna hliðrast það til hægri, þar að segja, það er áhrif beitar og það kemur reyndar ekki ófært ef við skoðum þetta. Þetta er Klausturnes. Hérna hefur hrossabeit aukist mikið og sauðfjárbeit hefur verið þarna viðvarandi. Og það þýðir það að þetta hefur áhrif á, beitin hefur haft áhrif á gróðurinn og við fáum það út í okkar mælingum. Aðeins hæð gróðurs af því að það er mælikvarði á beit, hérna sjáum við allstaðar á öllum ytri svæðunum, þá eykst gróður hæðin nema hér við Egilsstaðanes. Hérna varð kal í víði þannig að það er sennilega skýringin, en þessi breyting hún nær alveg inn fyrir Gilsáreyri.
Á öllum þessum svæðum hefur dregið úr beit. Hér aftur móti hefur beitin haldist nokkuð svipuð. Þannig að þetta kemur fram í gróðurhæðinni. Gróðurhæðin hefur ekki breyst mikið á innstu svæðunum. Eru þið nokkuð að sofna annars? Nei. Nei, gott. Segir við lítum á mosaþekjuna, þá hefur hafa orðið mikla breytingar og það hérna er svæðun raðað eftir fjarlægð frá sjó og þið sjáum að það minkar allstaðar hérna mosaþekjan, Rangá 1, Rangá 2, Skógargerði, Finnstaðanes, þetta er mikla breytingar. Þá var þegar við komum hingað inn í Egilstaðanes. Og sem þetta á öllum þessum svæðum hérna sem er ekki skyggð, þar hefur dregið úr mosaþekju. Hitt er annars ekki eins áberandi og það er trúlega vegna beitarna. Það er meiri beit á þessum svæðum hérna eða verið ekki dregið eins mikið úr beit hér á þessum svæðum eins og á þessum ytri. Og það veldur því að þessum gróðurinn næri að vaxa upp, þá siggir hann á mosan og mosin hefur ekki eins mikla möguleika og minkar að þekju. Það hafa orðið mjög miklar breytingar á gróðri vegna friðunar og hérna bara sem dæmi, það er dæmi úr Finnstaðanesi, reitur B, þetta var samt mýrastara mýri síðan 75, svona leit þetta út 2004 og 2014 er orðið svona. Þetta eru gríðanlega mikla breytingar en það sem við sjáum ekki að það eru líka breytingar vegna hækkarar vastu. Við sjáum víðinn mjög greinilega og hann þrýfst bæði í raka og það sem er ekki mikil beit. Þá er það landbrotið. Við höfum fylgst með landbroti alveg frá upphafi, reynda var það af tilviljun að við byrjuðum á að gera það. Það var verið að mæla, það menns ætluðu ekki að mæla landbrotið, heldur var það svona óbeint, menn mældu fjarlægð frá sumum reitum út í fljóti til að geta staðsett þá. Til að geta fundið þá aftur, það var ekki GPS tæki á þessum tíma. En síðan höfum við mælt þetta kerfisbundið og hérna sjáum við á nista svæðinu, það reyndar ekki hérna, það eiginlega þetta snið hérna, þannig getum við kjátt það með, Steinsvæðslóa, hérna var sett úr tvö snið, 2004, og hérna sjáum við rauðustrykin táknar fyrir og eftir Kárhnjúkavirkjun. Og í haust þá mældum við, fórum við og mældum bara fyrir nokkrum vikum, þá mældum við og þá er þessi bláu tölur er sem frá því síðustu þrjú árin. Og þá sjáum við það að það verður minkað landbroti hér, en takk ég eftir hérna lækkaði líka vatnsborðið töluvert mikið. Hér er aftur á móti Dagverðargerði og Rangá 1, það er þetta svæði, það er hérna næsta svæði, það er hér. Þá sjáum við það að við Kárhnjúkavirkjun þá virðist landbrotið hafa aukist, allavega ef við tökum núna síðustu mælingu. Og það er semt yfir 1 metri ári sem er mikið. Það er yfir 1 metri í tveimur reitum og tveimur stöðum. Og ef við tökum hérna næsta svæði Rangá 2 og Skógargerði, þá er ekki mikið, það er ekki mikið landbrot og það er semt mjög misjafnt eftir stöðum. Ef við förum inn að Egilsstöðum, þá Finnstaðanes og Egilsstaðanes, þá lítur það svona út, það er yfirleitt ekki mikið landbrot. Og verðist ekki hafa breyst mikið við Kárhnjúkavirkjun. Nú það eru fleiri en við sem hefum verið að meta landbroti fljótið. Landgræslan hefur gert það og mér langar aðeins að benda á þetta að þetta er úr riti landgræslunar sem að var birt 2011, 2012 minnum mig, og 2012. Og þetta svæði hér, þetta gula, er Dagverðargerði, það er þetta hérna. Hér segja þeir að það segja lítilsháttar landbrot. Þetta er mesta landbrot sem við mælum. Þannig að ekki passar þetta nú alveg. Ég heldur hefur bara aldrei farið þarna til þess að skoða þetta. Og þeir segja að þetta sé sand eða malaströnd, það er alls ekki tilfellið. Þannig að ég tel að við höfum miklu betri gagn heldur en landgræslan. Og þannig að heldur en ég setti fram í þessu riti. Það má vel við þetta sé að mörguleiti rétt hjá þeim en þessi hluti er allavega rangur. Þarna er dæmi úr Steinsvæðslóa þar sem vatnsborðið hefur lækkað við Kárhnjúkavirkjun og þarna hefur dregið úr landrofi, landbroti. Hér aftur á móti við Dagverðargerði, þarna hefur verið 1 metra ári síðustu árin landbrotið sem er mikið
og þarna gengur tölvert hratt á bakkan og því miður, þetta er aftur mótið Egilsstaði, þetta er við túnið hjá bóndanum á Egilsstöðum. Þarna hefum við ekki verið mælingar, ég tók þessa mynd, en þarna er búið að setja upp bakkavarnir, held ég ef ég man rétt, þá er búið að gera það. Nú ef við ferum á syðra svæðið, það er að segja Hjarðarból og Melanes, þá hefur verið lítið landbrot þar, mjög lítið, nánast ekki neitt. Og ef við ferum hérna suður í Klausturnes, sem er hérna syðsta svæðið hér, að þá við Kárahnjúkavirkjun virðist að hafa aukist og það held ég sé alveg tvímælalaust laust, þarna hefur landbrot aukist talsvert við Kárahnjúkavirkjun. Sumstaðar eru bakkavarnir eins og hérna, hér eru bakkavarnir þannig að það er ekki eiginlega ekki að marka þetta snið hérna. Það er í vari, en að víða hér er mikið að brotna úr bakkanum. Í Vallanes, ef við sýnum ykkur myndi, þá er ekki raunverulegur bakki, heldur hefur borist möl og sandur upp á land, upp á gróðu land og eitt gróður með þeim hætti. Hér er aftur á móti Hjarðarból, þar er nánast ekkert landbrot, en ef við komum inn í Klausturnes, þá er landbrotið miklu, miklu meira, þarna hefur það aukist verulega. Og ef ég geri það að gannir að reyna áætla landbrotið á þessum svæðum þar sem við höfum svona einhverjar upplýsingar um landbrotið og það er þá á 12 km kafla, þá reknast við til að það hafi eyðst 7 hektarar af landi sem farið í fljótið á þessum áratugum. Þá er ég komin að ályktunum nokkrum. Engin sofnaður enn alveg. Nú, ég held að, þannig ég fullir að það að lagaþórsbyrkjun og Kárahnjúkavirkjun hafi breytt vatnafari í lagafljóti verulega. Og víðast hvar hefur vatnsborð hækkað og ársveiflur minnkað. Við lagafljótsbrú hefur til dæmis hækkað vegna virkjanna tveggja 42 cm, sem er nú ekkit svo svakalega lítið, það er svona þetta. Á fljótulandi er það ekki lítil hækkun. Virkjarnir haft veruleg áhrif á gróður á þeim svæðum sem leggst liggja. Breytingar verður fljótt vart en þær geta tekið áratugi munum taka áratugi og hafa sýnt það. Ef vatnsborð lækkar á ný þá breytist gróður tiltölulega fáum árum aftur í áttir fyrra árs. Og það er nokkuð merkilegt en sennilega stafar því að deiglendistegundir og þurlendistegundir þær hanga, ef að land blotnar, þá hanga þeir uppi í þúfum og eru fljótar að breyðast út aftur ef að skýriði breytast. Þetta á sérstaklega til dæmis við snarrótarpund. Mér sýnst hann vera mjög fljótur að koma ef að land þotnar og ef mýrasturinn hefur tekið við, þá er snarrótarpundur fljótur að koma inn aftur. Virkjarnir hafa ekki aðeins breytt gróður heldur hefur nokkurt landfærðindir. Vatn eðst við róf frá bökkum eða spilst við sand og malar burð á grói land. Nú þá má telja við fullvist að áhrif Kárahnjúkavirkjunar á gróður og landbrot við fljótið sé ekki að fullu komin fram. Það er örgulega langt í land með að það verði. Bakkar hafa verið varðir með góðum árangur nokkur stöðum. Landbrot er þó sumstaði verulegt til dæmis við Dagverðargerði, Rangó 1 og 2 og við Klausturnes. Og ég held að ekkert verið aðgert þá munu mikið, tölvöld mikið land eigiðast þarna áfram. Og ég raun að vera finnst mér að það ætti að ef það væri mögulegt að setja upp bakkavarnir á þessum stöðum þar sem að land er að brotna svona mikið. Verulega góðu breytingar hafa orðið fljótið sem er ekki má til minni beitar eða friðunar fyrir sauðfjárbeit. Þessa breytingar taka marga áratugi og því maður gera ráð fyrir að gróður farmunni af þessu sökum breytast á komandi árum. Nú, ég er þá komin á leiðarenda en mér langar að þakka hérna fjölmörg og þetta hefur tekið langan tíma, þetta er næri við marga áratugi þessar rannsóknir og ég mér langar að nefna þessa tvo hérna Kristbjörn Egilsson og Eyþór Einarsson. Kristbjörn Eyþór kom þessum rannsóknar stað á sínum tíma. Kristbjörn sá þær fyrstu áratugina, síðan tók ég við af honum og hann vann með mér síðan talvegt lengi en nú er hann hættur og ég er sjálfur að hætta þannig að nú verður ykkur annar að taka við.
Ég ekki búinn að finna þann kandidat en það verður stofnun að gera ef að það verður samkomulag að halda þessum rannsóknum áfram sem ég tel að væri mjög æskilegt að gera í einhverri mynd. Nú ég ætla að ljúka þessu og að það er fallegu haustmynd sem við tókum í haust þegar við fórum að mæla landbrotið. Takk fyrir mig. Já, nú heyrist. Þá höfum við tíma fyrir fyrirspurnir umræður og þið gefið mér merki og ég kem með mikrófón til ykkar. Þakkaði fyrir fróðlegt erindi. Nú eru þessar upplýsingar til 2014. Við erum núna 17. Svo langar mig að heyra aðeins meira hérna dælinguna þann úr skurðunum sem þú varst að benda okkur á. Hvort þú getur upplýst okkur aðeins meira það. Já, það gerir mér alveg grein fyrir því að það 2017 núna. Það kemur mér ekkert óvart. En við höfum mælt þetta á 10 ára fresti og við höfum að farið á haustinn og fylst og mælt landbrot og mælt í holum. En hins spurningin fyrir ekki við nú fór ég að misti aðeins þráðum. Dælingin? Já, dælingin. Dælingin hefur, mér sýnist hún hafa tekist mjög vel og vantarlega kostar það eitthvað að dæla vatnir hann upp í fljótið aftur. En það er, mér sýnist það hafa gefist mjög vel. Á hversu vegum er það? Það er landsvirkjun sem sér það. En aftur á móti er þetta bakkarof, það veldur mér töluverum áhyggjum. Því að þegar botnar svona úr bökkunum, þá er það besta og verðmætasta landi sem fer, bæði með tilliti beita fyrir búfjár eða vegna, ef menn alltaf gera tún, eða þá vegna gæsabeitir eða fyrir fuglalíf. Þannig að það er eiginlega... Þessi nú er ég að hugsa hvernig er það núna 2017. Sko, við náttúrulega, við mældum þær núna daginn og það er rofnað með hverju árinu. Jú, góðan daginn, ég heiti Magnús og er frá Orkusölunni. Ég ætla nú byrjaði að fá að takka líka Sigurði fyrir hans framlag til þessara rannsókna. Þetta er náttúrulega sennilega ein elsta samfellda gróðurfarsrannsókn á landinu, því leiðir þetta náttúrulega ef það er ekki rétt. Ég efast ekki það að við myndum ná samkomulagi við náttúruverðstofnun og halda þessu áfram eftir að Sigurður hætti þó að sé nú slæmt að missa. En ég með langa forvitni spurning frá mér að hérna, við sjáum að vatnshæðin lækkar fyrir neðan brú. Menn landbrotið er að aukast við dagverðagerði sem er líka fyrir neðan brú. Hvernig myndið sambandið milli vatnshæðar og landbrots? Já, sko, ég held að ástæðan fyrir því að það er að landbrotið heldur áfram þarna gæti hugsanlega verið svo að fljótið leggur ekki mikið á veturna. Það er eftir að vatn kemur svona nýtt vatn, þarna, svona mikið vatn, þá leggur það væntanlega fljótið setna og þá eru bakkarnir opnir fyrir öldugangi lengri tíma en áður var. Þannig að það geti verið skýringin þó við mælum þarna lækkun á vatnsborðinu. Og það fer náttúrulega, ef það er ekki hár, þó að það komi flóð í ár, þá er valda það ekki endilega landbroti af við svona aðstæður. Það veldur ekki landa, það bara flæðir við bakkana og síðan fjarar út aftur. Aftur á móti, ef það er lengi á sama í sömu hæð og opið og ekki ísilagt að veturna og mikil alda, þá gæti það hugsanlega haft mikil áhrif á landbrotið. Orðið er laust. Náttúrulega er fyrir. Þú nefndi Sigurður að það væri þarna, þannig svo hérna, þessi malar, hvað er kallað eftir öldu, svo öldubakkar að hvað nú heitir þarna við dag, eina við Vallanes. Já. Er það nýtt fyrir bæri eftir eða er þetta bara eitthvað meira?
Þetta er meða við það sem bóndin þar á jaðri segir, þá er það til dæmis nýtt fyrirbæri. Og þessi möl, hún er ættuð frá Grímsá. Þetta eru árósar Grímsár sem Grímsá er borið þarna og myndað Allanesið. Og svo þegar er svona hátt í fljótinu, þá berst möl upp á land og kaffari gróður. Ég held að þetta sé, hann telur það bóndin á jaðri að þetta sé til dæmis nýtt fyrirbæri. Þakka fyrir erindi Sigurður, hérna það eru mikla breytingar í gangi þarna út af minnkandi beit, svona í það heila tekið, hver er svona megin áhrif af aldurinn núna síðust áratugina, er það þessa vatnsborðsbreytingar eða er það beitin, svona í það heila tekið og lítur yfir allt sviðið og hvernig, síðan hvernig sérðu þetta land fyrir þeir svona eftir 2-3 áratugi, fyrir þetta í kjarr og skó við sama áframhaldi eða hvernig sérðu það? Ég held að það háttar nú þannig við lagafljót að það er ekkit mjög mörg eða stór svæði sem eru votlend við fljótið og þegar þú tala heildar áhrifin þá held ég að minnkandi beit hafi mun meira að segja heldur en breytingar á vatnsborðinu. Ef að við tökum bara allt svæði, það er gríðarlega miklar breytingar sem eru að verða á landinu vegna minni beitar eða friðunar. Og hvað verður á næstu áratugum? Ég reikna með að þetta fari í kjarr og skó og það verði kannski ekkit auðvelt að fara þarnum eftir nokkra áratugi. En ég reikna með að það verði sem það muni breytast ef að það heldur áfram að menn friða landið áfram. Sérstaklega fyrir sauðfjárbeit þá mun það breytast og verða miklu meiri víðir og meira birki. Við höfum fylgst með birkinu, birki er að koma mjög víða inn og þarna var mjög víða birkiskógur, það eru miklar kolagrafir til dæmis við Dagverðargerði og þar hefur verið mjög öflugur birkiskógur í brekku rótunum og hann er farin að birkið fara að nema land á í votlendinu og á eftir að verða mun meira áberandi þegar tímar líða að mínu mati. Það er enn tækifæri til að bera fram. Ólafur heiti ég, þakkaði fyrir Sigurður, en ég veit að það var ekki inn á rannsóknarsvæðinu, en nú var mikið talað landbrot eða þegar væri tekið fyrir framburð Jökulsár á Dal, að landbrot út við sjóin myndi aukast. Veistu nokkuð hvernig það stendur? Ég veit það nú ekki nógu vel til að ég geti sagt mikið það, Ólafur. Það er, sko, eins og þú veist, þá var breytt útfallinu á lagafljóti. Það var grafin gerður nýr farvegur út í sjó. Árnarkof höfðu sama útfall, Jökulsárdal og lagafljótið og síðan var þessu breytt, þannig að það var gerður sérstakur farvegur fyrir lagafljótið, beint út í sjó og ég veit sem er ekki hver niðurstaðan hefur verið, hvort það var búið að spá því að sjórinn myndi ganga inn á ströndina, eða sem þetta tæta úr ströndinni og ströndin myndi færast inn, hvort að það hefur verið raunin, það bara veit ég ekki, því miður. Ég sé engar hendur á lofti, er þarna, gjörs. Já, ég heiti Helgi Jóhannesson, er verkfræðingur á Landsvirkjun. Þannig að því að það er svona margt áhuga samt fólk hér samankomið, það var alltaf aðeins að kannski segja hvað við höfum verið að gera í bakkavörnum á þessu svæði. Þetta var svolítið þannig fyrir nokkrum árum þegar við fengum erindi varandi bakkavarnir að svona menn voru svolítið tvístígandi yfir þessu, hvað er Kárahnjúkavirkjun, hvað er hún mikil orsök í landbrotinu, hvað er Lagafossvirkjun mikinn þátt í þessu, eða hvað er náttúrulegt landbrot. Við erum að vísa að vinna svolítið stærra svæði, við erum líka að vinna á svæðinu neðan við Lagafossvirkjun og
fyrir nokkrum árum þá tókum við svona svolítið þá ákvörðun að sem sagt, eða það er náttúrulega rosalega mikilvægt að hafa þessar grunnupplýsingar sem Sigurður er með. Það eru náttúrulega svona grundvallarplagg í þessu. En við svona aðeins tókum þá afstöðu að nálgast verkefnin þannig að við yrðum að rauninni að, eða fyrsta ákvörðinu var að við yrðum að líta á þessi langtímaverkefni, rauninni endalaust verkefni og síðan til að fá fólk með okkur í þetta að hætta í rauninni að diskútera sérstaklega hvort þetta verið Lagafossvirkjun eða Kárahnjúkavirkjun. Það var alveg vonlaus nálgun hjá okkur. Og endanum tókum við þá ákvörðun að setja í rauninni fasta upphæði í þetta ári, hefur undanfæri verið svona 15 miljónir og forgangsraða verkefnum og reynt þá bara að byrja svolítið á brýnustu verkefnunum, algjörlega óháð því hvort þú tengist endilega Kárahnjúkavirkjun frekar en Lagafossvirkjun eða frekar, eða jafnvel þótti sé að stóruleiti sumstaðar náttúruleiti sérstaklega fyrir neðan Lagafossinn. Og þá hefur þetta gengið miklu betur að fá fólk með sér í þessi verkefni, sérstaklega þegar maður segir fólki að þetta endar aldrei, við ætlum bara að halda áfram. Og undanförnum árum, ég held að séu samtals frá 2012, þetta eru samtals eitthvað rúmir 2 kílómetrar sem við erum búnir að bakkaverja og mun í rauninni aldrei hætta, verður bara endalaust verkefni. Og þetta var líka svona nálgun sem við tókum þegar við færðum ósinn. Þetta er ennþá sameiginlegur ós, Lagafljóts og Jöklu. Þegar við fengum það erindin á borð til okkar og ósinn væri komin óþægilega langt til norður. Þá hafði svo færsla byrjað í rauninni fyrir Kárahnjúkavirkjun. En þá líka tókum við það ákvörðun að við myndum, þá var allir sammála að það var æskilegt að færa hann. Og við í rauninni ákvaðum að vera ekki að reyna að finna út í nákvæmlega hver var orsökin heldur færan á þann stað sem hann hefði rauninni verið lengst á síðustu öld. En þannig að ég er alveg sammála sigur því að þetta er mjög brýnt að fara í bakkavarnir og það verður rauninni að líta á þetta sem algjörlega ótímabundin verkefni og endalaust verkefni. Já, ég vil bara segja því að ég er mjög ánægður að heyra það að það sé stefna að verja bakkana því að þó að þetta er ekki háir bakkar og þetta er ekki mikið landhalli, þetta er ekki sterk, efnið er ekki seigt, þetta er ekki mikið torf í þessu, mikið sandur í þessu og þeir brotna, bakkarnir brotna til auðveldlega niður og þetta, það verðist vera til þess að þessu svæði sem við sjáum að þessari mynd. Þetta er raunverulega við Dagverðargerði og Rangá 1. Þarna er mikið landbrot og ég myndi segja að þetta forgangsraða, þá var það 2 svæði, það er þetta svæði hérna og síðan við Klausturnes. Það sem er landbrot er mikið og þetta er örugglega kostnaðarsamara að gera þetta. Klausturnes er það er auðveldar að koma að staði með vélar og tæki og kannski ætti ég ætla ekki að ákveða með það að ég komið til yfir það hvað væri best að byrja á, en allavega finnst mér þetta verið þessi 2 svæði sem að þyrfti helst að taka fyrir. Landbroti er ekki nær eins mikið við Egilsstaði, eins og þó að menn hafi tekið eftir í það, til dæmis Gunnar á Egilsstöðum, hann hefur oft talað um að það sé mikið landbrot þar, en það er mun minna heldur en á þessum 2 stöðum sem ég nefni hér.